Hora samanginang saya diramoti Tuhan Mahamudi peralanan ningolus sigano pari. Bajumpa kita musai di channel YouTube namion marhite video on naing pasahaton nami patol hason nami tu hita akka pikiran nami taringot tu jamita minggu di hari Minggu tanggal 23 Oktober 2022. Jala turpukta imasian 2 Timotius 2 ayat sada saha rodi ayat 10 tolu. Tema minggu manaon na porsuk songon si ihuton Kristus. Buku jahahami jala bagas hutangnya ko kami turpukon songon omma aka pemikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na barjulu nunga dihilala Apostel Paulus godang ni akka haporsuhon di namar barita nauli iban. Marhiteima di dokdo dihita, pengalaman adalah guru yang paling berharga. Sian pengalaman ni ibana na yang ditugihoni mana ianak konna secara rohani di bagasat partodion ima si Timotius asa ibana margogo mangadopi akka maulon haporsuhon di nalaho marbarita nauli ibana. Ditogihon Apostel Paulus do si Timotius asa di ida ibana jala ditiru ibana perdalanan ni ngulu ni Apostel Paulus nama naon na porsuk di namar barita nauli ibana. Dipaingot Apostel Paulus do si Timotius margogo ibana mangadopi nasa haporsuhoni ima nasai dipaingot ibana panubusion ni Kristus tu ibana. Naksak kambona ibana rabdohot Kristus Jesus. Jala ditonahon doi tu si Timotius na parjolo parade dirim. Parade dirim lah manaon saluhut na porsuki. Hodo margogohon dirim dinarapho dohot Kristus Jesus. Hodo na boy mangapuli dirim dinarapho dohot Kristus Jesus. Alani ditogihon si Paulus do si Timotius asa pature parsaorammu dohot debata. Padenggan parsaorammu dohot Kristus Jesus. Asa adong parsaoran narosu rap dohot Tuhani ala nunga sakambona ho jala hitape nunga sakambona dohot Kristus naung mate jala nang mangulu rap mate jala rap mangulu do hita di bagasan Kristus Jesus. Marhiteima margoguma nasa na porsea mangadopi akka haporsuhon parukilon di perdalanan ningulu si ganupar. Marhiteima margogo si Timotius toktong marbarita nauli ala dipaingot-ingot ibana dengan bahasa ni debata marhite Kristus nasa natinaon ni Kristus ala ni holong ni rohana tu hita jala nungasada hita dohot ibana jala taingot maholong ni rohana asa gabi gugu di hita lahu manaon na porsu. Jadi pesan ni turpukon menurut kami ima padenggan parsauranmu dohot debata ala ido mual harorowan ni gugu di hita lahu mangadupi sude haporsuhon nunga didok dangadong naboy manirak kita sian debata sian asini rohani Tuhan Yesus Kristus jala tapaingot-ingot mai asa margugu hita di tonga-tongani hamaulon alai dalam kenyataan jod do hamaulon haporsuhoni manogihok kita jalaman baik kita lupa naung sakambona dohita dohot Kristus Jesus na mampu dohita mangadupi parukiloni di bagasan Kristus alai tapangasahon do dirita tapangasahon gogota ala lupa hita adong do debata na tuk mangon dihok kita. Marhite suraton ditogihom si Timotius nang hita asa margugo mangadupi haporsuhon mangadupi hamaulon holan mangasahon huasoni Kristus Jesus Tuhata. Sada musay naman ben margugo hita mangadupi akka haporsuhoni taingo ma dakola portibion na tahirim alay ngulu saliling-liling na do asarap hita dohot ibana.
Maka pengharapan akan masa depan yang indah membuat kita bertahan di dalam segala penderitaan dan membuat kita mampu menghadapi penderitaan itu. Jadi satu lagi pesan yang paling berharga menurut kami adalah tetaplah tinggal di dalam Tuhan. Sebab hanya bersama dengan Dia kita mampu menghadapi segala tantangan, segala penderitaan di dalam hidup.